Күндү дьоммут, перепись диэн тугуй? Перепись диэн бу биһиги ахсааммытын чопчу билэрбитигэр наада. Ол аата тугуй? Ол аата ахсааммыт аччаабыт буоллаҕына олохпут кэдэйбитэ. Онтон ахсааммыт эбиллибит буоллаҕына, ол аата олохпут сайдыбыта көстөр. Онон олохпут өссө сайдарыгар сөптөөх дьаһаллары ыларга күүс-көмө буолар наадаттан бары 100% перепискэ кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук ханнык улууска төһө оскуола, балыыһа, кулууп, библиотека, оҕо саада тутуллуохтааҕын, суол-иис оҥоһуута чуолаан ханнык нэһилиэктэргэ барыахтаахтарын, общественнай транспорт тиһигин быспакка эрэ үлэлииригэр хас автобус көрүллүөхтээҕин. Социальнай өйөбүлгэ төһө элбэх киһи наадыйара, ол көмө өйөбүл хайдах буолуохтааҕа, хаҥа маҕаһыыннар, тэрилтэлэр, заправка станциялара ханна арыллыахтаахтара ол перепись эрэ нөҥүө арылхайдык көстүөн сөп. Дьиэ кэргэним, оҕолорум олохторо тупсарын туһугар, төрөөбүт дойдум Саха сирэ сайдарын туһугар мин переписка кытынным. Пандемия кэмигэр чугас дьоммутун уонна тус бэйэбитин харыстана сылдьар тустаахпыт. Онон мин Госуслуга портал нөҥүө киирэн бэйэбин уонна дьиэ кэргэммин перепистээтим. Биэрэпискэ онлайн кыттар олус судургу, түргэн уонна доруобуйа харыстабыллаах. Харыстана сылдьыҥ, Госуслуга портал нөҥүө киирэн онлайн биэрэпистэниҥ диэн барыгытын ыҥырабыт.